decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Novembor 2026, cúkkurbar. Duniyai bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón duniyai bórot ar Arkanor bútore soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, giyói de raitor 9 baze lóti Bormar military council hókumote diyan jet plane loiyaré Mongdu townor uttor dhákottú hoyek farar mazé bumbari goijjé. Bumbari goijjé de fara óiye de foila Arabcá fara, yar baade Cúda fara, Háir fara, aró oinno zagat ó foijjé. Ar bumbari goijjé de iín endilla tez gorí, endilla power mozbut gorí goijjé de, zendilla niki agagura Mongdu tottoraiyé. Mongdur uttore kessú fara ókkolot asé de Ruáingga ókkol awas adde meçi tottorani dekíyaré duniyai honó báñgi zargoi né hén hoi ehsas gorér. Ar manúic ókkol gúmottu uçí giyé goi, honikké gúm zai nofarér. Ar beggúnottú endilla dhor goli giyé goi de, kafi perecanir woktor mazé rait guzara óiye. Yar baade ehón lóti hoçé ki nuksan óiye, yián honikké aijjó sai nofarér, dekí nofarér. Yar baade maincór andaza mutabek ziín zalem terrorist Mog bagi ókkol tákito de gór ókkol, adda ókkolor mazé maijjé de héçe dui ek zagar mazé borabor nicána mutabek foijjé en hoi binnasore manúic ókkole toskara gorédde endilla report ó faa giyé. Ar ziín bumbari ókkol goijjé 1000-ottu 1500 kilo foijjonto, zendilla goto hoddin age Bormar military council hókumote Mongdur mazé Mog bagir loi dabol mukabela goríbolla buliyaré bicí bári bári endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ainné de héndilla yó military councilor torfóttu boyan goijjíl de asé. Ehón ziín bumbari ókkol goijjé iín noiya hás hátiyar ainné de héttu maijjé de héndilla yó óit fare en hoi manúic ókkole andaza gorér. Yar baade goto 2 din age 27 taríkor din binná 9 baze aró bári taadat loiyaré zalem terrorist Mog bagiye 5 lombor Nakaka themmare maribálla buliyaré endilla larái ókkol binná sore 9 baze soillíl. Yar baade lóti militariye lagatar juab diyat aiccíl. Goto hailla raitta ze juab ín diyé zaga zaga Mog bagire jet plane loi nicána banaiyé, yar age endilla obosta dahá no zan hoiyó local report faa giyé. Ar foila cúrut jet plane raitta 9 baze uiththé de hín Nafot Doijjar bordaror eleka loiyaré uiththé. Ar foila diba dhoóñr bumbari goijjé híba Cúda farar, Ombala fara, Mog farattú maijjé de yíano manúic ókkole andaza gorér. Yar baade ehón lóti hoçé hondilla nuksan óiye yían pakka gorí manúic ókkole nozaner de yíano report faa giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye de, goto 2 din age 27 taríkor din duniyai bóror mazé ekkán boro break news niyoillé, ziyán international mediat óiti ar tamam social mediat hár zagar mazé hóbor yían breaking news hísafe hoyek gonthá foijjonto soillé, ehóno solat asé. Yían óiye de 2016-17-or mazé Arkanot asé de Ruáingga ókkolor uore Bormar zalem military council hókumote clear operation nam diyaré nosol kucir genocide goijjíl de yíanor insáf duniyair International Criminal Court, ICC ttu ekkán hóbor niyalaiyé de, hóbor hían Ruáinggare Bormar military council e genocide nosol kuci goijjé de híanolla buliyaré Bormar military general zalemor sordar Min Aung Hlaing olla warning dibálla buliyaré ICC mazé dorhás file goijjé de hían. Dorhás hían hottú goijjé de? Mustokil Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé last visit goijjé de ICC r hás nomainda Karim Khan. Yar age thim ókkol bari bari zat accíl, foila visit goijjíl de mustokil ukil Bensouda. Ar kemor mazé mustokil bed thim ókkol ziín genocide háiye de ICC r gobar mustahek óiye de endilla Ruáingga ókkol, family ókkol asé de asé. Yar baade goto 25 taríkor din Karim Khanor mustokil thim kemor mazé visit goijjé de éçe Ruáinggar samaji nomainda ókkol loi, siyasi nomainda ókkol loiyaré mustokil dol óiyaré hotábattára hoiyé. Hotábattára hoiyé de thaimor mazé hítararé yó hóusla diyé de, joldittú joldi warning Min Aung Hlaing olla bair óibo en hoiyaré hóusla diyé. Yar baade muhajirin Ruáingga kemot asé de Ruáinggar mustokil nomainda ókkole ehón ehón 2016 adde 17-or mazé ziyán genocide goijjé de Bormar military council hókumote, yíanor uore ziyán ICJ r report asé, yíanor mazé mutmain óiye Mogor fúañti fúañti tará 100ttú 110 parsent foijjonto kucíc goijjé dé, ehón ehón 2024or mazé zibá dhabol jenosaid zalem Mog bagi adde Mog zatiye Ruáingga ókkolóre goijjé lagatar gorát asé. 17 tarík Mer mazé Busidongottú cúru gorí 5 tarík, 4 tarík Ogostor mazé Mongdur mazé keliyar oparecon, ekkuare cót cót házar házar Ruáingga ókkolóre kotole am gorí cóhid gorí felaiyé dé e Mog bagiye. Yíanor yó mukammol tor uore report diyé, fúañti fúañti joldittú joldi e zalem terrorist Mog bagilla ar Mog zatilla warning aibólla bóliyaré yíanor yó mustokil buzáiye, fúañti fúañti hóusela diyé dé joldittú joldi óibo. Ziyán ehónor ottór mazé bicittú bicí zorurot. Ar ehón ehón ziín zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre kotole am goijjé, híinor zinda gobá kessú kessú muhajir Ruáingga kemor mazé híjorot gorí aiccé dé endilla bektim ókkol, endilla ziín gobá ókkol asé, iínoré yó dola goijjé. Ziyán ehónor woktór mazé bicí zorurot, híyan ham goijjé. Alhamdulillah, yían apna zagat. Yar baade Karim Khanor tin Bangladecor ehón zibá nuwa gobormentor edvaizar raza asé, Doktor Muhammod Yunus, íbar loi yó mustokil dola óiye, ar Bangladecor mustokil endilla gobormentor dhai ókkol loi yó dola óiye, yían apna zagat. Yíanor mazé ICC kuçottú Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing galla zibá giraftarir warning niyalai dibar hotá, yían intarnecenal midiyat óiti tamam Bormar mazé asé dé zedún oinno dórmo ókkol asé, hás gorí NUG, hás gorí Mog bagi, iínor midiyat óiti tarár héçe tobskara bicí soler. Kiyólla hítara hoói faribá dé geranti di faida taráttu óiye dé híyan Ruáingga jenosaid háiye, jenosaidor insáf óibolla bóliyaré warning niyalai diyé, Mogor beggúnottú faida, NUG ttú, Mog bagittú, ar Bormar mazé zeto dhilla PDF ókkol asé, iín beggúnottú bicí óiye dé híyan taralla kúcir mouka óiye óiye, ar muúmikkálla yó boro ekkán rasta óiye. Yar baade duniyar honó intarnecenal endilla midiya nái, ze midiyaye hóbor híyan no leké, no hoó. Kiyólla ítara yó nizor nizor faida óiye, ziyánor uore gelde 8 bosór lóti mehénnot accíl. Yar baade ziín endilla human raitor oganaizecon ókkol asé, insáni hókkor dhai ókkol asé, iíno beggúlun kúci óiye. Fúañti fúañti kessú Ruáinggar oganaizecon ókkol ar kessú Ruáinggar lidar ektivist ókkol iíno ogona kúci óiye, bolke mubarek, kongrajuleshon der zaga zaga. Ar kessú Ruáinggar socel midiya wala ókkol, endilla estudent óti, mastor óti, dhoilla bodhoilla tobkar elomdar óti beggúlun. Yíanor uore ekkán hotá asé dé, maincór mukoddor tokdir bar bar otóbar foijjonto bodolat táke, zetobar Allar hañsé manúic íbaye foriyad goré, dua goré, Allar hañsé mutuwajjo, hétobar bodolat táke. Yíanor uore Ruáingga zatittú, Ruáingga koumottú ki gorá foittó dé, yían onlainor mazé honó kúci, honó toskara nogoríyaré, oflainor mazé Allar hañsé mutuwajjo óiyaré, Allattú magi Allar hañsé sóijda foron, yían accíl dé, yíanor zagar mazé ehón zendilla ziínottú faida óibo, Bormar Mog bagi, Mog zati, ar NUG, Bormar siyasi dhai ókkol, ar duniyai bórot asé dé endilla ziín Bormar militari hókumotor mukálefot asé, hítara kúci óiye dé, hítarattú faida óiye dé, ziyán kuñíror fiçót di hál faraiyé dé, tuáñr fiçót uçíyaré tará hál faradde. Yíanor uore faida sára kúci zahér gorón, ducmonoré arekkán mouka doon, ze ducmonor hátor mazé ehóno tuáñr koum, tuáñr maa baf, tuáñr aijja faijja hátor kobzar mazé asé. Zendilla boóñl kélar agottú thim dinúa kúcit táke, kélai baade uggúa endilla perecanot, endilla ocántit fori zagói dé, duniyar mazé ar honó endilla misal dolil nái, héndilla perecanot. Ar uggúa endilla kúcit fori zagói dé, duniyar mazé ar dolil nái, hondilla kúcit dé híyan. Yá yó agottú kúci gorónor mazé dhoóñr perecani yó aái foóñsa gái, zendilla boóñl kélar thim foóila dinúaye kúcit táke. Hétolla hás gorí ze honó Ruáingar lidar ókkolóttu, oganaizecon ókkolóttu, taalim yafta, poçaleka manúic ókkolóttu uán zorur ek sekend báfi soónsa. Kessú purugaramor mazé hodún manúic aiyé dé purugaram saibólla, ar hodún manúic aiyé dé fúnibolla. Motolob, duniyar mazé tuáñr atarafor mazé apnar bútottu, ya gairor bútottu, ducmonor bútottu, háasor bútottu, endilla yó zorur hodún manúic lof faiba, ziínor muk diyan. Híinoré tuñí ot no faiba dé, híin asóle munafek mogor. Ziínor honó sóbut nái dé munafek de hían, kiyólla ítarar muk de yían tuáñr loi zaile tuáñr loi, mor loi óile mor loi. Hé manúic ín tuáñr fúañijja né ducmon né yían ót nofaibá. Hétolla Allaye musolmanoré ziyottór hé niyot fóros gorí diyé dé. Ekkán mochhúr wakiya, uggúa sóol ferar mazé soredde héçe birmí háibolla hálot laimmé, héçe fúñçot bazi giyé goi. Ferattú cíyal niyoliyaré kúci óiye sóoloré háibolla bóliyaré cíyal laimmé dé héçe cíyaló bazi giyé goi. Hétunor mazé sóole háñcer. Hétunot cíyalle hoódde, kiyólla háñcodde, tuiyó bazat, muiyó bazat. Hétunot sóole hoódde, mottú girós asé, moré essá bade górot nozailé tuaitó aibó, tottú girós nái. Toré tuaitó yó nuaibó, ar dikíle yó noloibó, kiyólla tor gusso jayes nái. Mottú girós asé, mui jayesó, ar zone dikíle yó moré tulí nizaibói. Fúnoiya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.